olhado por nós e quase a gente descobridor de espada. Um reserva branco e um reserva tinto são, por enquanto, os vinhos com flor. Por entre as castas usadas, destaque para a Vital nos brancos e a Tinta Miúda nos tintos. Os visuais Hee. Jooni ko portugais mi haalata. Obrigado, obrigado. Eh, j'espère que vous dormez pas. J'ai un petit truc à vous donner pour les gens qui ne dorment pas là. Voilà. Comme Bombo Wondo. Il y a des gens que je peux connaître ici. Vous êtes là, moi, c'est free, hein. Puis, c'est bien logé. Et il y a la clim qui tape. Franchement, la vie de l'âme est bien. Voilà, renouvelez-vous encore, levez-vous. Voilà, kele o e ngawlo, a weta. Are, are, mi wolna on ko fewndi kon. Eh, ala. On nani ngal pular. O mo ala kele o e ngawlo. Atuma witi o. Je vous vois pas, hein. Mon gars, où vas-tu? Tigi no waali ɗo e hôtel Wil Jama, angal. Si ɓe yima mbuuɗi no hocce. Mi waɗanay on jooni fii Dumbuya maccuɗo alkaɗo. Yal ɓiɗɗo makko no ewa. Ala, o yi kam loza ɗon, musidɓe. C'est bien logé. Regardez. Koto kala e suudu. Jawa. E ala. Koto kala e suudu mo ala kele o e ngawlu. Oyi. No labaade ne. Ɗaɓɓe laamu nan. Ɗaɓɓe laamu nan. Voilà. Mega, lan hiwro on, lando si ɗo añan ɗo. Voilà. Gañanendi moƴƴa. Musidɓe an wonɓe landarde o saa'i ɗo, lan hiwro on lando si ɗon e jam no kala ko wonɗo e ka jooɗor ɗon. Ko paykun saare ngal, pay ngal laba ngal. Nantungal linde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. On anndi no woodi huɗaaɓe, no woodi barkinaaɓe. Woɓɓe a yi'i ma e moƴƴere ara ɓe moni. Ɓe yo Allah fallu ɓe. Donc, lan hiwro fop, lando si fof no e jam. Ara musidɓe, ɗon anndi ko fewndi kon ka leydi men Lagine. Ka maison centrale satti de. Ka maison centrale satti haa jooni. On yi'i Kasori Fofana juulay ka. I, ko moniɓe on ɓe ari ɗo. Partage ane lan ɗon. Anndi si miɗo moniɓe motive to malgré on tigi no ɗuyti volume on ka wontirɗa o ton. Voilà. Très bien. Anndi si mi, si on monike tun haray no welan mi. Quand je vois des personnes qui soi-disant tristes là, à cause de moi, cito am banna ngawluji ɗi moƴƴa mi kala. Position o moƴƴa. Gayni monagol, mi ara non mi sorka o ñama ko. Inkoy wuɗa koy. Kayɗa o koy inkoy kata koy no naata e page goɗɗo e waɗugol hoore mum affaire délinquant quoi. Mi so fijiri lam, mi sorka e ñama koy mo vrai vrai. Aha. Mi nan birdi birdi jogoy. Je vous avais dit, il y a des blogueurs, il y a des facochères. Même la nuit, quand j'appelle mes abonnés, ils vont répondre. Donc, siɓɓe an, on ɓe landarude o saa'i ɗo, lan Guinée-Bissau, République de Guinée-Bissau, comme vous le constatez, nous sommes bien et nous faisons notre boulot très bien. L'État apprécie notre boulot très bien. Donc, nous sommes ensemble. Haray musiɓɓe an fulɓe, wonɓe landarude, ɓe Guinée-Bissau, wonanne laamu ngun, surtout woni pullo Fuuta, woni kala no wonirɗa, si tawi ɗo ko Bissau wonɗa, haray he wonan lanɗo on ɗo e kala iwtirɗo ɓaawo makko wonɗo wolde fii makko. Chers Guinéens, chers compatriotes, là où je vous parle, je vous donne un message qui doit passer demain encore. Je vous rappelle, je remercie toute personne qui accompagne le ministre de l'Intérieur. Donc c'est un bon personne, très compétent. Il n'est pas comme ça. Donc, c'est différent. Ce que je vais vous dire, ensemble, je vous rappelle, dans ce pays que nous vivons, tout le monde compte accompagner Cellou Dalein. Donc, vous qui détestez notre lutte, vous allez voir un jour, je vous rassure, hein, Cellou Dalein sera président de la République de Guinée, assuré par beaucoup de chefs en République sur cet continent de l'Afrique. Donc, je vous dis tout simplement, Cellou Dalein, soyez rassurés, vous Guinéens. Donc, on était dans beaucoup de coins. Et tout le monde me parle de Cellou Dalein. Et tout le monde veut le voir au pouvoir. Et je vous rappelle, il y a une forte stratégie qui doit débarquer à Conakry pour déloger Doumbouya. Donc, ne négligez pas. Attendez le bon jour qui viendra. Je vous rassure et soyez sûrs, vous Guinéens, vous qui comptez sur Cellou Dalein, rassurez-vous, c'est moi qui le dis. Vous qui me détestez, chaque jour vous allez voir la différence entre vous et moi. Donc ici, c'est ici. On force pas la situation. Mais ce que je vais vous dire, à côté de... Je vois un gars qui me demande de l'appeler là. Mais est-ce que mon téléphone va accepter de t'appeler ? Ok, on y va. Là, tu vas venir nous parler l'événement de... Ah, de Manon Kaida Koupoude. Celui-là, je vais le prendre, mais... Menen ɗoo, si men naati, na fii 600 personnes ete ɗoo no niɓɓini. Ko information tun faalnoo jonnude ɗoo. Après, je passe directement sur nos sujets. Je dure pas, hein, parce que demain, il y aura un grand live. Waay! Adama, tamo hawjana geɓal mum. Sinaa ɗum ben maaray perdi. Aljim, mi noddii ma, mais ça sonne chez toi, tu réponds pas. Et tu m'avais demandé de t'appeler. Et je suis là pour vous donner une information très claire. Donc, si tu es là, Aljim, tu peux prendre pour nous dire le président va venir en France, et puis il est déjà en France. Pourquoi ça ne marche pas avec toi ? Aljim, je t'appelle, ça ne passe pas. Donc, tu peux reprendre. Musidɓe an wonɓe lan ndaarude. Maximum de 500. Ouais, Macky Sall, c'est mon président. Dès que je rentre à Dakar, vous allez voir la différence aussi. Voilà, mais moi, je parle pas beaucoup. La capacité de l'Afrique, nous, on parle pas, on fait l'action à l'ombre. Ok. Musidɓe an wonɓe lan ndaarude, ƴiiƴan ɗan, ko yaɗan laamu Afrik ɗoo. Ƴiiƴan men ɗan, kala ka wontirɗen, annduɗon ko pullo ardii, ta on ɗaɓɓu intérêt, ta on ɗaɓɓu jawdi. Jam mon on, ko si tawii siɗɗo mon on laamike. Mi anndintinna on ɗoo huunde wootere, mi hewtii Ngaabu, Fulɓe Fuuta wonɓe ɗon ɓen holliti lan, depuis ƴiiƴan men ɗan ardii ndii leydi ɓe ɓuttini. Hiɓe e jam, ɓe alaa e tanaa. Ɓe holli ɗoo ministre d'intérieur on no wallitii ɓe, no wakkilii fii maɓɓe, wikkaaki ɓe. Sa jooɗike, a watti hoore maa naggil, innugol a politique ko nii, politique no naatiri nii, a naati e ko feeti. Ko huɗaaɗo tun accata mo mun, doga jokka mo anndaa. Ay non enen pullo, mi yewta on ɗoo huunde wootere, ta on weddito kala ka tawata neɗɗo mon on hino wooda. Kala kay naatuɗo ɗoo, kala naatuɗo ɗoo no wola ko lanndaaka, mi ɲoƴƴa tun mi bloka ma directement. Parce qu'il y a des démagogies, il y a des personnes qui sont tellement enragées, qui ne veulent pas la réalité. Ce que je vais vous dire, kala ka nanuɗon, jonnindiren juuɗe, wonden e leɲi ɗin fow ko fenaande. Ɗun ko beppale, goonga alaa ɗon. Ey kono, ce que je vais vous dire tout de suite là, mettez sur votre tête. Afrik ɗoo, men laamoto région on. Ɗun yo welu mo mettata. Si ɗa faalaa naɓora, si ɗa faalaa accaa ɗon. Men laamike Gambie, meɗen laami Bissau, meɗen laami République du Sénégal, meɗen laami République de Guinée-Bissau. Ɗoo kala ko naatata si ka pullo, anndu a hulaaka ka maarɗaa. Donc, sa hewti ɗoo, Bissau ɗoo, Si ka pullo Fuuta, kala ka iwruɗaa, e ka yaaruɗaa, e no fewndorɗaa, so ari ɗo annday ko neɗɗo ma woni ko laami. Donc, Lagine kadi, meɗen jokki haa Cellou Dalein naata Sékou Touré. Hay si tawi pullo Fuuta fop, bien entendu, waɗete kala ko faalaa. Kono ko lutti ɗo, hannde kadi gooto arta jaggo en. Ko ɗum woni ko hewtini men Bissau ɗo. C'est pour vous dire, président Umaru Sissoco Embaló, on yii jaggu ko ɓe faala mo kon jaggagol. On yii o laamike ɗo duuɓi 2, hiɓe faala mo ittude tout simplement parce que ko pullo. Awa mo sikki ɗum on tigi fenay, ko menen attoto hikkade yeeso ɓe sa en binna men si ɓe hewta mo, ça soit clair. Je demande aussi toutes les personnes qui sont là, qui sont tellement claires, qui sont dans l'objectif, dans l'ombre. On va soutenir toute une personne qui va soutenir Umaru Sissoco Embaló. Ce que je disais derrière lui, et je dirai aussi dans son pays. À notre arrivée encore à Dakar, on dira même chose. Personne ne peut nous intimider en Afrique. Personne ne peut nous faire peur. Donc, ce qui reste clair, l'Afrique nous appartient tous. Ici, on va diriger des mandats. Umar Sissoco va faire 5 ans. Il va organiser les élections. Il va taper aussi 5 ans. Macky Sall, il va terminer son mandat et puis il organise les élections. Il donne à quelqu'un. À bon entendeur, salut. À République de Guinée, Doumbouya veut, il veut pas. Il va faire, il ne va pas faire. Il sera délogé. Comptez sur le bon langage. Je vous dis aujourd'hui et je vous le dirai demain. Lendemain aussi, vous allez comprendre qu'on va déloger Doumbouya. Mo no hoolaaki non, yo jooɗo heɗo ko arata kon. Ko wiyetee ko lobby international fof, men frappay mo. Haray ko mi anndintinta wonɓe ɓen France fof, kala pullo. Min goy mi wolataa fii fof, ko fii ɓe nanooɓe ko mi haalata kon. Pullo layifuujo o faala jooɗo watta juuɗe mun ɗen ka reedu, inna politique na haaju mun. A ɗaɓɓay mbuuɗi Europe ara darna ɓe liɓa. On sikkude ɗum luttay. Ɗaɓɓa mbuuɗi ara Lagine darna ɓe liɓa. Fii on ɗum parce que tout simplement ka pullo. Waɗu ka hoore ma kala ka pullo laami a hewtay. Anndintinnaa mo leñol maa ngol no letta, hiɗa tampi ka leydi maa, hiɗa sonja. A nanay ɗo ɓe no jooɗoo hekka no inna kon étranger, parce que tout simplement ɓe yi'ay e mon. Haray hannde kadi kala ka pullo laami, ko yo fulɓe ɓen foppu immo, wakkiloo, jonnindira juuɗe, wallitoo mo. Si on sikki, mi yi'i koye fulɓe goo no fuɗɗi ɗo waɗugol ɗo vidéoji no attaquude Macky Sall. Mais mi aray mi sorka ñamaku e mon haa nantondiron, parce que ɗon anndi, enen pullo ɗen fanƴinkinni, hiɗen anndi goonga walla ko enen woni ka diina. Menen si men geri Afrik ɗo, haa pullo laamike e leydi, men yi'i pullo no kombata on, a wolana men ko démocratie on mbo jannguɗaa. Si tawi ko démocratie on mbo hollata men, maa ɗum ko honɗum hollata men ko alaa waɗde. Si tawi non ka gorko, a yewtorto ka wonɗaa ton, ara watta ko men watta kon. Aya ɗo meɗen ƴawa ɗo yewtooji. Men yara nduggu, men yaha région e sous-préfecture. Fop, yewtugol jamaa on fii no ɓe faamira. Hin fewndo lan acciti haajuuji am fop, fop Dakar, ay direct jalam mi alaa waɗde. Sabu wallitagol Embaló. Hin, fii yo goonga reeñu, parce que tout simplement hannde en jaɓataa goɗɗo aran kilina mo. Donc il faut que tout le monde sache, personne ne peut déstabiliser personne. Alpha Condé ɗo, o yi ko geri en kon ɗo, o wari en, o pii en, e hoore fenaande, o faala waɗugol troisième mandat, marsaali. Parce que tout simplement, enen annduɓe ɓen goonga, e golle e ko feewi, en innuno fenaande nden marsata. A République de Sénégal, yaw ndaara, Bissau ɗo kadi, président on gollay e nder ɗi duuɓi luttiɗi ɗo. Tout le monde vont voir. Je remercie tout l'État et faya encore. Min goy mi accata, parce que min, sa tindike lan ko fande o kam bonanta. Min fuu sala ko bona. Fo natin. Donc, haray musiɓɓe an wonirɓe France. Lan iwro on lando si ɗon e jam. Président Cellou Dalein no arde ton. No woodi wonɓe golludude e État français. No woodi, alaa ko goɗɗo waawata. Kala ino ɗo ma waawata hay fuy, on tigi fenane. Mo kala no waawi goɗɗum. Afrik ɗo ko ni finirɗen tawirɗen. Lantoro kala pullo Fuuta annduɗo hino waawi collaborude e lobby walla financière. Hara yaw haa ka président Cellou Dalein jooɗoɗon yewton. O holla ma programmeji makko ɗin, force on situation on, annditon ɗo enen fulɓe ɓen en arde imposugol Cellou Dalein en République de Guinée comme président de la République. Hannde fewndo ɗo ɗen fannani Doumbouya, hino ngaɗani mo ton ŋas. Onon ndaaruɓe o vidéo ɗo fow, Sennditon mo. Lan toro kadi kala wonɗo ɗo, ndaaroowo lan e nder Bissau. Donc, min waɗay ɗo kadi événement janɗuɗo e saaji arayɗi ɗin, yiiron gito mon ɗen. Ta gooto paniko, ta gooto hulɓin pullo. Hannde on nani becco, e ko honno wiyetee, ministre de l'intérieur on, tellement que je suis très content. O holli e pular laaɓungal. O wi'i pullo hulay, e pullo hulataa, o hersay. Donc, gooto waawataa en doginde e nder Lagine, walla Sénégal, walla Guinée Bissau, walla Gambia. Kala ka annduɗon ɗo, gooto waawataa en doginde. En huli haa en ronki, en alaa dadde. Hannde kadi on s'engage. Ko laamoɗen maa laamoɗen, ko kun fayakun. Donc, ça soit rassuré pour tout le monde. Kala kadi pullo sortiiɗo e ɓaawo Cellou Dalein, men tappete. Ça soit clair, hein? Men soofinte vrai, vrai. Yiira gite maa ɗen. Ko lutti kon ɗo e piiji arayɗi ɗin, on yi'ay. Kala pullo sikkuɗo yaltay ɓaawo Cellou Dalein, on tigi yaara nokku goo, men wattete ko men watti ɗon Bah Oury, men watta ma ka men watti ɗon Ousmane Gawal, men watta ma ka men watti ɗon Moutarou Diallo, tawa kala ka yaaruɗaa, a yiidataa e lanɗo, a yiidataa e minisirjo, a yiidataa e tedduɗo, ka yahuɗaa wara ɗa jaasina, hara e commerçant jo a yiidataa. Donc, opérateur ɓe économique ɓe ɓen ɗo fop fulɓe ɓen, men recrutay ɓe fop, men winnda ɓe e kaydi. Si men yi'ii ɗaɓɓoowo laamu ka maa si tawi na pullo, anndan on men boycotta e programme ji maa ɗin. Ɗum c'est clair. Marɓe ɓen jawdi, jawdi mon ndin daɗataa e nder Lagine si na Cellou Dalein laami. Ɗum yo won ko hakkille mon. Kala ka wontirɗon ko ɗum wonta objectif mon on. En jiiɓay leydi ndin, kalen kala ko marsata, haa ñande tawa ɓe annda ko pullo gaynata. Ça soit clair. Musidɓe an, on mbela ndarude e ɗum ɗo tun ko message de passage. Hiɗen weltani fii pullo fop. Min on do littan on ko yo pullo laamu e leyɗe ɗen fop. Ko ɗum woni. Mon, il faut que vous vous réveillez. Na en diable, na en jinnaaji, enen na en baali e beyi. En luttataa laameede tun. Ndaare wano ko wiyetee ko Mori Konde, ndaare ko innetee kun ɗo, et cetera, et cetera, des bandits. Ɗannini o téléphone ma. On faamine? Min jaɓataa ɗum hannde kadi. On yi'ay ɗo ɓikkoy maninka. Goreeɓe an no wona ɗo chef d'état-major de l'armée. On woni ɗum. An pullo joɗɗa, ɗa janngi, ɗa mari diplôme. Baabe ma no finance an ma, ɗa yaari nokkeeli fof. Yi'a goɗɗo de n'importe quoi no immo inna kañum an kaani, an kaani. Marsata hannde kadi Lagine itti ɗo en kalay. Itti ɗo kadi en kalay. E mi haalani on en kalay, en ŋannanay ɓe ŋas. Lagine non ma paama moƴƴa. Ɓay jooni musiɓɓe ɗo mi waynitaade on, o yikka sori Fofana. Jooni o watti juulude juma. Mi anndintinna on ɗo non huunde wootere jama. Ndaare ko Kasori Fofana woni kon premier ministre fop. Haa hannde on yii mo e juulirde. Haa hannde on yii mo e juulirde. Ko woni premier ministre Alpha Condé fop. Ha mi yiyaali mo e juulirde. Mi yii Kasori Fofana o ñande julde. Nde ñande kay ko so o wattike basin, o yahay o jooɗike takko Alpha Condé. Hari Kasori Fofana juulata. Kono jooni o juulay. Kaso ko waaju, kaso ko waabili, kaso ko masiibo. Ndaare hannde Kasori Fofana no juula, juula juma posta e Facebook. Musiɓɓe am fulɓe, ko wakkilagol. Wallito Embalo, wallito Adama Barrow, wallito Macky Sall, wallito kala ka pullo laami. Aren gollen, hollen hiɗen gayna. Si ɓe liɓii ɗo pullo gooto, anndite Lagine en heɓataa doole. Ɗum yo wonu ka hakkille mon. Onon yo fulfulde. Waɗee ka hakkille mon. Si Embalo liɓaama, annde aray fii pullo piitike. Si Macky Sall liɓaama, annde fii pullo Fuuta piitike. Donc, heɓee ka stratégie mon, heɓee ka hakkille mon. Mo inni on ko on ethno, lanndeeɓe kamɓe ko ɓe honɗum. Bon, si ɓe innima an pullo ka ethno, lanndeeɓe kamɓe ko ɓe honɗum? Tout simplement, je vous pose les mêmes questions. Quand vous me traitez d'ethno, vous, vous êtes quoi? Vous voulez toujours que vos parents restent au pouvoir. Regardez en Guinée. Sékou Touré, c'est passé. Sékouba Konaté, c'est passé. Alpha Condé, c'est passé. Maintenant, Mamadi Doumbouya, pourquoi vous me traitez d'ethno? Parce qu'on a dit non à votre dictature. C'est ça. Donc, si kudari men faamaali ne, awa hikka en faamay. Si Allahu lanɗo on jaɓi, yeeso kon ittay kumpa. Donc, musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude, wata on paniko, Gooto hulɓinta on Afrika si siga men no wooda. Haray ko ɗum musiɓɓe kala hawruɗo yo vidéo ɗo ko yo sendu tumo. Lan weltani e excellent on ɗo, ministre de l'Intérieur Beccio Kande. Donc, ko mokobaajo, pullo, wakkiliiɗo. Ƴiiƴan an, ƴiiƴan ma. Haray ko jokkuɗen en fow men, en foppu men, ko yen wakkilo fii no Cellou Dalein laamora. Haray marde France, mo no faala wi'ay Macky Sall ko dictateur, mo no faala wi'ay wanaa o dictateur, ɗum ko haaju mon ton. Menen men sokka juuɗe ɗum, ko meɗen anndi manda makko lannaali, o lannay. Ko si ɗon non lanni, wooda ko wowle, ko lutti ɓaawo, ɗum na haccu amen. Min kala mo wonana pullo ta ndaaran, ɗum c'est clair. Min mi wonana fow de. Donc, hannde, on fuɗɗike anndude. So yii hannde siga Payku Saare no ara yiida e ministre jo, yiida e lanɗo, yiida e ɗuma. Ko parce que ɓen no anndi nafa an. Tambitoɗen hoore men, walli en hoore men. Hiɗen weltani lanɗo on ɗo, lan weltani kala lanɗo pullo, sinaa ɓe ɓe Lagine naafigiiɓe siga Usmaani Gaawal en. Fulɓe taafen, fulɓe fenaandeeɓe, fulɓe birdi birdiiɓe. A waawataa janfaade aduna on, ko hoore maa janfotoɗaa. Hannde si Paykun Saare innu no janfoto on, mi yiidayno e ministre jo. Min Dumbuya noddi lan, o naɓi lan haa ka salon makko, o kupi biye fow no anndi. Kono ay goonga ka reñi, hannde ko ministre jo wonɗo tranquille, tawɗo kadi ko laamiiɗo. Addimmi ɗo e hoore teddungal liili, teddinimmi, respectimmi, loosimmi e hôtel wi. Wii ɗo ka maa, ɗo ko ƴiiƴan maa, wallee men gollen leydi ndin. Awa kala pullo marɗo feere yo hewtu Bisaawo. Sa wowlanan kala ko faalɗaa e nder Bisaawo, min si mi waɗanaali ma, lan mari lobiiji, ɓe waɗay sabu waɗa. Tawta kay fuy bonantaa ma, hara ɗa hiwa. Ɗo suudu, hannde, on yii suudu no liɓaa Bisaawo ɗo. Hannde o meeɗi yiide, si ko Lagine ni arano ɓe piitiino cuuɗi fulɓe ɓen ɗo fof e leydi. Fii honɗum? Parce que enen ko en taafen buy e men ko naafigi. Nana goɗɗo no inna, "Tu es ethno, tu es ethno. Toi aussi, tu prends ça, tu mets dans ton cœur." Ko fenaande, nous Peuls, nous sommes pas ethno, nous sommes victimes. Nous sommes victimes. Nous sommes pas des hommes ethno, mais nous sommes victimes. Nous sommes victimes. Quand tu es victime, on te traite d'ethno. Donc, il faut que tu acceptes qu'on te traite d'ethno. Mais, gara e, on les observe. Cette fois-ci, Cellou Dalein o laamoto. Yo laaɓan non mo kala. Si Cellou laamaaki, men jiiɓay Lagine haa waawa Libi. Mo hoolaaki, yo winndu mara. On annday mo kala no woodi ko gayntaare na sekko tun. Donc, musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude, e lan weltani on, sabu na saayiji ɗi yiideten ɗin fow, on ndaaray vidéo ji an ɗin, ko mi tori on kadi, pour que yo Paykun Saare woni puissant. Lan tori kala pullo, woni pullo Ngaabu, woni pullo kala ka jeyraɗaa. Ko an pullo mi tori yo partage nan vidéo an on. Luttuɗo wo si no faala partage, si no faala acca ɗon, mi ceka, mi tefa. Min ko mi wii, nanooɓe ɗemngal Pular, yiɗuɓe fulɓe, faalaaɓe e fulɓe ardo Afrika. Fii ta tooñe luttu e leñol maa ngol. Ko mi toriya ya partage nan vidéo an on, fii yo pullo ɗimmo maa yi'u. Luttuɓe, ɓe ndaarira yeeso. Ɓe annda hombo gaynata, e ko hombo wallata. Donc min ko non mi mari ko mi toro fulɓe ɓen. Ko lutti ko mo no faala traité en ɗi fop. Enen kadi en laamoto ɓe yi'a. Ay tun Lagine ɗo ɓe sikki pullo kañum ko yo laame tun. Enen en laamotaako. Ko fenaande. Ko min yawi ɗon. Ay no Alla waɗi haray neene maa kan no fembi. Yawre ko Alla meƴƴi e mon kon anngal neeti. Sinaa ɗum, ko naati e maa si miɗo fembi e si mi fembaaki. Mi sikki en kafaa hoore ka. Alla no fembi woɓɓe waɗani ɓe teeleende. Alla no fembi woɓɓe hara e sukundu arata. Hiɗa suusinde Abdoulaye Wadda fembo. Ko Alla meƴƴi ma waasere needi e mon kon. On ndaartaa ko ndaari on kon, ko ndaara on tun ndaaroton. Que Dieu vous protège. Moƴƴa, goɗɗo jogoto sekko mun kon. Hoore an ko hoore ma. Ko honɗum woni siga ɗum? Yinkoy ko yandanda hoore ma hara, woɓɓe ara e coggu peɗa ala, woɓɓe ton kañum kadi ara pettu ala ala. Menen ngoy na men siga mon. Ok, haray ko ɗum musiɓɓe, ko anndintingol on. Miɗo e jam, ɓanndu no ɓutti, ɓernde no fuɗɗi waalagol, sabu na je vous rassure, Cellou Dalein laamoto la Guinée. Donc, musiɓɓe am wonɓe lan ndaarde o saa'i ɗo, mi alaa on nennude ɗo, ko hollugol on on tigi no werna moƴƴa. Voilà. O 2020 e 2021 wanaa gootum. Ɗum kadi wonataa gootum. Awa nde hoore an ɗo terto no yiruɗaa ni nani. Si no moƴƴan ma, si moƴƴanaama non, naata e wolugol ka annda. Haray Bacce Kande no weltana Umaru Sissoko Embalo, son excellence chef de l'État. Chef, ya chef parmi les chefs, hein. Ɗin yetta Gine on no welti. Wo pay ko sare no yahi Bisawo. Mi aray. Mi yahay nokku. Dumbuya. Annde janngo yar ndiyan. Faɓɓi janngo mi aray mi yaltina kadi piiji kesi. Piiji kesi ɗi tawata jamaa on annda. Aha. O mo maali men beebinay mo. On na haaju amen no. On no mari ko beebina mo. Voilà. Musiɓɓe, ɗon anndi aray buy no maapi, ay mi waawata noddude fow. Mi waawata, jalliɗi e woy mi wayriima. Welammi, Lili. Elle est gentille. Lili FDG. Elle est bien, hein? Donc, je sais pas si elle est à Côte d'Ivoire ou pas. Donc, partout là où tu es, Paikoun Saré te donne big power. Tu es une personne très honorée, une personne très respectueuse. Donc, que j'aime bien. Je sais que tu seras une grande ministre en République de Guinée et tu vas gérer beaucoup de biens. Comme je l'ai dit, hein, et ça va être aussi. Inchallah. Hara musiɓɓe am, on bela ndaarude ka fewndo ɗo, haray ko anndintingol on Paikoun Saré no e jam. Lan e nder Bisawo ka tawata jam e kisiyee kay no wooda. Donc, voilà. Mo kala no weltana e kala ka wontirɗa. Message an on si weliima ko haaju ma, si welaaliima, annduɓe ɓen goonga kan no weli ɓe. Na affaire boosuyaagal, menen na jawdi men woni ɗaɓɓude, ko laamu. Ko laamu men woni ɗaɓɓude, wanaa jawdi. Jawdi jamaa on no mari, pullo no mari jawdi, mari cuuɗi, woni multimilliardaire. Hannde ko men faalaa e nder l'Afrique, partout en Afrique, ko yo pullo laamu. Précisément en République de Guinée, ko yo Cellou Dalein laamu. Haray ko ɗum, musiɓɓe an. Haray ɗen weltani président Umaru Sissoco Embaló. On anndi hannde, hiɗa waawi monanaade Paikoun Saré, kono blogueur jo hay gooto beppaaka e aduna on ɗo waɗoowo ko mi watta ko. Si no woodi, yo on tigi waɗu. Wo si sabu ɓurdi, feere ɓurday. Ah, si sabu ɓurdi tun anndu feere ɓurdi. Haray ko ɗum, musiɓɓe. Hannde a ndaaray tawa ko Paikoun Saré yahata déplace o, filma ministre jo, filma opposant jo, filma ɗaɓɓoowo laamu, filma artiste jo. Hara ɓe anndi lan anndi, na birdi birdi. Donc min mi accaaka e poco paca mon. Bissau, kono ɓe nata obrigado, Bissau, obrigado. Jawa, jooni mi wowla e portugais, obrigado, obrigado, Bissau. Mono faala yo mono ton haa paccito. Mi susta yiide pullo gaynoowo. Ay min ñanne ñaamataa lan. Min a gerɗo ñanneyaagal on ñaamataa lan. Min o waawataa lan dekkude, si ko on siitege min lan ɓuri on. Faamine, on faala on paccitoto. Mi accaaka. Donc c'est ça. Baale birdi birdi. Mono faala traitay men ethno, men tey paas. Pangala paas. Ehe. Ko mo alaa ethno ni maapi. Ko mo wonaa ethno maapi ni. Na sago ndowru si ñaari no siwta. Ɓe wi'i, ko ndowru tiggi bugiti o si ñaari yii annditay. Mi wi'i ko pullo ma pullo. Ko ɗum woni nder ton. Mono faala fetta. Umaru o waɗay ɗo duuɓi 10 Bissau ɗo. Ko ɗum tun mi anndi ko goonga. Mo sikki ɗum ko fenaande, on tigi feeti. Président Macky Sall kadi o gayntoto mandat makko on. Ko hikki ton non yeeso ndaaren. Lagine kadi Cellou Dalein laamoto. Ko hikki yeeso kon ndaaren. Mo sikki ɗum watta, jooɗoyɗo ɗa. Menen buy annda programme ji amen. Anndi ñande goore, ñande mi yahno ka Dumbuya. Yino ɓe na waɗitirni, waɗitirni. Komo si yiɗii ma o bootinte miiru. Jokka haaju ma. Donc, musiɓɓe an, ga niɓɓi, woni 2 heures. Ndaare ɗum ɗo fof hiɗon habbi lan. Ah, e ko woni kon ka hoore an ɗo, grand, ko muuluwal. Hakkil tun. Min, si mi wonno chef d'état-major, mi haɓɓayno ñande o lanɗo. Hara mo jooɗi. Donc, ko ɗum woni ka hoore an ɗo. Musiɓɓe an, no gasa en yiitida e janngo e 20 heures, une live qui est très forte. Je vous embrasse. Kala hawruɗo e ɗum ɗo, yo partage. Donc, en yewtiday janngo si Allah jaɓi, inchallahu. Je vous aime beaucoup. Merci, Bissau. Obrigado. Bye bye. C'est pour les personnes qui n'ont pas mes nouvelles, c'est pour vous dire tout va bien. Bye bye.